uza ita-nia fuan ho ulun. Ita bá fali ulun. Ne'e ita la ko'alia, ita mai ne'e ho ulun ne'e, porque ita aplika lei ne'e. Ba lei ne'e mós obriga ita atu haka'as an para atu hadi'a duni sidade. Tanba ne'e lei ne'e mai ne'e ho multa. Ita prega multa. Sé mak la kumpre, ita prega multa. Ita sobu daudaun, ita prega kedas multa. Atu nune'e ita-nia povu sira hatene dehan katak lei ne'e iha hela. Lei ne'e forsa, lei ne'e kro'at. Entaun, ita foin implementa 20%. To'o agora foin saba 25% iha sidade Dili, no mós munisípiu sira hotu. Ita seidauk implementa hotu. Tanba ne'e mak sei atu ne'e la haree de'it ba lixu ho sasán sira rua grande iha Dili. Iha servisu lubuk ida ke sei atu haree. Primeiru ida sente preokupadu boot tebes ba ita hotu ne'e, liuliu ba ita-nia matan ne'e mak ida lixu. Tuir maka ita-nia maluk sira, vendedór sira, okupa espasu públiku la iha orden. Tuirmai ita haka'as an hela estasionamentu sira. Estasionamentu sira, parkir sira-ne'e agora la'o daudaun. Ita komesa organiza iha sidade laran. Nune'e mós semitériu. Ne'e mós sei atu nia servisu, ita halo hela regulamentu lubuk ida, hanoin hela para avizu sira-ne'e ita bá nafatin kraik, ba autoridade lokál sira para sira bele fahe informasaun sira ba kraik para ita-nia populasaun sira bele komprende atu uza sasán sira-ne'e tuir ne'e dala. Ida mós, ita hateke ba iha sidade laran, publisidade, banner ou spanduk boboot sira-ne'e, ne'e sei atu nia servisu. Ida fali tan maka ita tau númeru ba estrada sira. Númeru ba uma sira. Uma sira sidade Dili, husi Cristo Rei to'o Dom Aleixo, Vera Cruz, Postu Na'in Feton, servisu ne'e la'o hela iha kraik, ita hein hela agora para depois governu ita tau tan osan para atu prodús ona xapa, para depois ita lori ba taka de'it. Númeru sira la kompletu, ha'u hanoin hotu-hotu, ninia uma, sei atu nia funsionáriu sira tama sai ne'ebá, iha fulan hirak nia laran. Ida fali maka ita tau naran ba estrada, beku sira, rua sira. Ida-ne'e agora mós la'o hela. Ita presiza de'it maka atu prepara de'it ona plaka para depois ita bá. Sira ne'ebé mak aat, ita halo manutensaun fila fali. Ne'ebé sira ne'ebé mak la iha, ita kontinua atu prodús para depois nune'e fasilita ita-nia maluk sira, kolega sira, estranjeiru sira ne'ebé mak mai, karik la hatene, ajuda iha Google Maps sira-ne'e para bele fó dalan ba sira, para sira bele buka tuir ita sira-nia uma sira, diresaun sira. Ha'u hanoin ida-ne'e, servisu ida la'ós SEATOU nian de'it. Servisu ida-ne'e ita hotu nian. Liuliu, nonu governu haka'as an para hotu-hotu atu fó liman para ajuda ekipa SEATOU ne'ebé mak iha terrenu ne'e bele halo servisu ho di'ak. Para nune'e bele iha tinan ida-ne'e nia laran, ita bele halo netik buat ruma, para sidade ne'e ita bele haree dehan katak sidade kapitál. Kuandu ita trata sidade Dili ne'e, sidade nasaun, kapitál nasaun, ita trata hanesan mós nasaun sira seluk. Ne'e ita mai ho moto ida ohin hatete tiha ona katak moto ida ne'ebé mak estatál foti, mós imi ne'e mak ohin hatete, mós hatudu katak ita sai husi ita-nia uma mai ne'e, ita rasik tenke mosu. Ita rasik ita-nia an tenke mosu, depois ita bele mai organiza iha sidade laran ne'e mós tenke mosu. Tuir saida mak ita hotu-hotu nian haree. Liuliu ita-nia maluk estranjeiru sira mai karik, ita-nia sidade ne'e moos. La'ós de'it moos tanba de'it ita mai dasa rai hotu tiha, ita husik tiha. Tanba ne'e moos ne'e mai husi ita-nia an rasik uluk, depois ita hatudu ba iha kraik, iha liur, para ema seluk haree karik iha moos. Se rai rahun la iha tiha, ita mai nafatin ho hemu tiha bee, Aqua, depois masa ne'e ita kaer soe de'it ba estrada, ne'e ladún loos. Hemu hotu, Aqua kuli, masa plástiku sira-ne'e, ita tau iha ita-nia pasta, ita-nia bolsu, ita bá haree fatin ne'ebé maka destinu ne'e duni ba lixu nian, ita tau ba laran. Para nune'e moos ne'e bele ninia arte ne'e iha duni. O ne'e organizadu. Signifika katak ita tenke organiza ita-nia sidade ne'e, tenke la'o tuir Planu Ordenamentu Territóriu. Planu ne'e la'ós SEATOU maka atu halo, ne'e ministériu ida nia servisu. SEATOU organiza de'it tuir mapa ou planu ne'ebé mak iha tiha ona ministériu ne'ebá. Depois SEATOU la'o tuir de'it, organiza de'it para hotu-hotu la'o karik tuir ida-idak nia. Mós ida saudavel, katak ema hotu-hotu tenke moris iha fatin ida ke moos, fatin ida ke livre husi moras. Liuliu ita-nia valeta sira labele iis. Ita-nia viziñu sira labele horon fahi teen nia dois, animál nia fo'er sira. Ita-nia valeta sira labele fase fakar oli fo'er tun hotu bá. Labele soe ita-nia sintina sira ba iha ne'ebá. Entaun ita presiza organiza para liafuan ida, ida saudavel ne'e bele mosu, bele, ema hotu-hotu bele sente dehan katak saudavel ne'e ba ema hotu. Ida, ida ikus liu maka seguru ne'e, atu hatete de'it dehan katak liafuan ida seguru ne'e ninia arte, ninia sá ne'e luan tebes. Ne'e seguru bele la'o livre iha loron, iha kalan, la iha ema ida tenta nia, labele ameasas nia iha kalan. Livre, populasaun sira livre asesu iha sidade laran, konforme ninia tempu be nia gasta ba la'o pasiar. Ne'e mós iha kalan, iha loron. Maibé la signifika katak livre para ita atu asesu ne'ebé ita hola tua hemu iha estrada arbiru, ita halo toka múzika arbiru, barullu arbiru, ne'e lae. Buat sira-ne'e ita organiza tuir nia dalan. Ha'u hanoin ida-ne'e, ha'u ko'alia para uitoan de'it, para depois ita bele diskute uitoan. Tanba iha ne'e, iha dekretu-lei lubuk ida ha'u esplika, mas depois ita-boot sira ladún komprende di'ak, ha'u ko'alia de'it buat sira ne'ebé ha'u halo. Obrigadu ba señór sekretáriu. Atu informa mós ba públiku, no mós ba sekretáriu Estadu katak oras ne'e daudaun iha ita-nia mídia press ne'e iha RTTL ne'ebé halo transmisaun direta, iha mós Tatoli, iha GMN ne'ebé nia halo mós gravasaun iha ne'e. I mós streaming oioin ne'ebé iha Media One Timor, iha Media Mudansa iha ne'e, iha Media Labe, iha Dili Post Online, iha Timor Post Online, iha VIP, iha Lafaek News, iha Independente, no mós iha ha'u-nia sorin iha prezidente Konsellu de Imprensa, irmaun Oten, i iha mós prezidente ba organizasaun jornalista sira, iha prezidente TLPU, irmaun Cândido Alves iha ne'e, prezidente OPGTL, irmaun Horácio iha ne'e, no mós iha reprezentante ka vise-prezidente ka sekretáriu-jerál AZTL, i ita hein katak mós kolega sira husi imprensa, iha Diário Nacional, iha Dili Post, iha Timor Post, iha STL, no mós Independente, ne'ebé mós halo kobertura ba iha imprensa, ba iha jornál sira. I ita hotu ohin akompaña, ohin Sekretáriu Estadu fó hanesan introdusaun, saida maka nia halo, obstákulu, difikuldades ne'ebé nia hala'o bazeia ba kuadru legál ne'ebé iha. I ita, ha'u bele loke ba kolega sira karik iha pergunta, dúvida ruma ne'ebé hotu akompaña katak iha média sosiál, iha pró ho kontra ba polítika, programa governu nian. Maibé ita bele hateten katak barak liu apoiu tanba atividade programa ida-ne'e fó biban ba ita atu bele responde ba iha moto ida moos, moos, organizadu, saudavel ho seguru. Karik ha'u bele loke, karik iha kolega balun iha dúvida ruma atu husu, ita hein katak iha de'it tópiku ida polítika nonu governu nian kona-ba moos. Halo favór, sé mak hakarak atu halo pergunta, Media One Timor, mana Suzana, Seta, o prezidente TLPU, Timor Post, ba fali sorin lai mai. Vid. Média Mudansa.